Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, waleqchu manachu, noqa waleqlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Underdogs TV nisqata imarayku paykuna wichachimunku uj mosoq video chayraykus qhawarinanchis tiyan. Runa pichus takenqanku runa takiy kanku Fast Dier Radmen Yesil Arembi Lis Producciones Funkadelic nin. Chayta uyarikusun imaynatachus takenqanku kay takiy runas. Chantapis qankuna yachankichikña Underdog TV Bombakilas tantakunku uj proyecto tukuy takiy runas tantakunku chay uj chaypi ñawpaqman rinankupaq kay takiyninkuwan. Chayraykus uyarisun, chayraykus yanapananchis tiyan. Chantapis kay hermanos ecuatorianos pichus uyarimushan rinaykichis tiyan chay canalninman suscribikuq, qhelqarimuq, dar like, chaskita hina apachinaykichis tiyan karu waqyanaykichispi tukuy redes socialesniykichispi. Chantapis kunan apachiy munani uj hatun napaykunata kay pichus suscribikunku chantapis pichus qhelqarimuwanku chayta. Isaac Pinto y Dames El Dibu. Chantapis Grupo Insomnio qayna qhawarqanchis Insomnio Bolivia nisqata Unciyamanta. Y chay chaypis qhelqarimuwan imaynatachus agradecikamun chayta nimusaykichis paymanpis uj hatun napaykuna apachini. Kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal de Underdogs TV porque ellos han vuelto a subir un nuevo video. Los cantantes son Fazdier, Radmen, Yesil, Arembi y Liz Producciones Funkadelic. Underdogs TV siempre está cooperando con Bombaquilas, es un proyecto, ya saben, Bombaquilas, donde se juntan varios artistas de todo en género rap, hip hop y otros géneros, no sé, y mejor dicho, en también lengua quechua, como sería. Ellos cantan rap, hip hop, como les menciono. También en quechua anteriormente hemos escuchado y es muy bueno sus barras que hacen en quechua, como anteriormente hemos visto en español también las canciones. Quiero mandar también saludos a los nuevos suscriptores, a Isaac Pinto y Dames El Dibu. También quiero agradecer al grupo Insomnio Bolivia que nos ha mandado un mensaje. Aquellos que quieran leer el mensaje pueden ir en la caja de comentarios, está el mensaje. Nos agradecen nuestro apoyo. Así también ya haré muy pronto un show de todos los grupos, poco a poco estoy haciendo, tampoco quiero saturar de videos poquito a poco para que sus canciones sigan sonando pues en YouTube. También ustedes en sus publicaciones utilicen las canciones de sus artistas preferidos y de los artistas que estamos viendo. Bueno, sin más que decir, vamos a empezar a ver el vídeo, a ver qué nos dicen, qué nos transmiten y según a eso lo que yo sienta, lo que piense, pues se los comentaré y ustedes también pueden comentar en la caja de comentarios. Ahora empecemos. Yeah, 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 yeah. Bombakilas, bombakilas, eh. José Herman en el área, yo. Haciendo flow, yo lírica slow, armando paso alto, trazo largo con ritmo. Fast, Fast Dier, ¿qué dice? A ver, Fast Dier es el que está cantando el primero. A ver, vamos a... Alto, trazo largo con ritmo. Chillocayo, Chillocayo. ¿Será el lugar de donde es? No lo sé, a ver si alguien comente para enterarnos. Bueno, vamos a seguir escuchando. Siguiendo paso raso a lo manso en mística. Hiciste ánimo a este camino. Somos un ánimo, seres crónicos sin salida. Aquí se activó todo lo místico, así lo practico toda la vida. Ey, esto no tiene escapatoria. Salido de lo bajo del ranking de toda esta fría historia, en donde todo es escoria y algunos sobresalen por talento en voces son sus joyas. Así se vive como nos indicó el barrio. Los niños tontos llegando a grandes. escenarios. No son notorios los giles que nos criticaron. Mejor practiquen que no tienen adversario, ya que en esto no existe enemy. Criminazo energy, liricista de una vida sereni. Innato con la melodía, insano con lo que escribí, dándole ritmo de Ecuador en modo doremi. Esto yo soy, innato en eso, armando presión, no hay regreso. Ey. Una misión, sonar micrófono, gritando aliento que no lo dejo. Ey, ey, ey. Bueno, lo que ha cantado el primer artista, dice, voy a resumir para mí lo que es más importante, lo que entiendo y lo que siento, y espero que ustedes también lo que sientan, lo que entiendan, quizás es diferente, pero pueden escribir en la caja de comentarios. Lo que dice, frías historias en las calles, es verdad, todas las historias que se viven en la calle, cada persona lo vive a su manera y es diferente. Son frías, ¿por qué? Porque ahí no hay papá, no hay mamá, no hay parientes, no hay nada. Tienes que subsistir, sobresalir para adelante. Luego dice, los niños se refieren a ellos mismos, porque los niños van creciendo, van pisando terreno, quieren ser grandes, cambiar el sistema, cambiar todo lo que ellos creen que está mal. Por eso dice armando opresión. Opresión es como decir contrarrestar al sistema y ya queremos cambiar. Entonces, para cambiar todos tenemos que cambiar. La mayoría de la gente dice, ¿por qué los ricos se hacen más ricos? ¿O por qué hay algunas personas que se hacen famosas? Nosotros hacemos famosos a los demás. Si nosotros no dáramos like a personas que no aportan positivamente a la sociedad o para el cambio, están siendo apoyados más porque simple hecho, porque tienen buena cara, bonita cara o aparentan ser otra cosa que no son hasta lograr lo que quieren. Pero ellos no aportan nada a la sociedad, no ayudan a los demás, no cooperan con nadie, simplemente ellos quieren y quieren ser influencer. Influencer, ¿qué quiere decir? Que tienes que influenciar en algo que sea positivo para los demás, no para uno solo. Ese es ser influencer. No sé si ustedes han captado eso. Entonces, para que cambie el sistema, ya no tienes que apoyar a aquella persona que ya es millonaria, que ya tiene millones y seguir apoyando porque es un buen actor o porque sí, ok, pero si queremos cambiar hay que apoyar a aquellas personas que están haciendo, por ejemplo, en TikTok hay muchachos que están haciendo contra la ciencia, matemáticas, lectura. Muchos de esos muchachos no tienen apoyo, pero ¿quiénes tienen apoyo? Los que, yo no estoy diciendo que está mal el maquillarse, está bien, pero para aquellas personas que realmente necesitan, darse un toquecito también. Pero muchas de las niñas idolatran a esas mujeres que dan consejos malos, que dan que tenemos que dominar a los hombres y hay otros que tenemos que dominar a las mujeres. Hay una mezcolanza de ideas que están confundiendo a la sociedad. Entonces, apoyemos a alguien que esté dando cosas positivas. Entonces, si dejamos de apoyar a los que están sobresaliendo, que ya tienen el nicho hecho, pues apoyemos a realmente a alguien que esté contribuyendo positivamente a la sociedad. Muchas de las personas, entre comillas, las niñas quieren ser famosas porque hay una famosa de cara bonita o lo que sea, y todas quieren ser así, delgadas, guapas. Por eso hay trastornos alimenticios, por eso hay gente bulímica, por eso hay gente con tantos trastornos alimenticios y tantos trastornos psicológicos, porque eso están influenciando mal. Todas las personas, si podemos apoyar a una persona normal y corriente que está haciendo algo bueno, ya la gente cambiaría. Pero espero que ustedes me entiendan lo que quiero decir. Noqa nini llaqtamasis. Kay takiy runa, primer takiy runa takimun nin, eh? Kay imaynatachus kawsanchis kay kawsaypi. Kay ñan nin, chiri ñanpi purinchis, arí, tukuy callespi imaynatachus tukuy runas tiyakunku ma wasiyuq, imarayku ichapis lluqsinku wasinkumanta ch'aqwaspa mamankuwan mana qhispichikuspa ni maman ni pay lluqsinku, callespi tiyakamunku, llaki pacha. Chayman hina paykuna wiñanku juch'uyman hasta hatun takinku, imaynatachus takimunku, imaynatachus chay runas tiyakunku callespi chay hina takimunku. Chay nin noqayku hatun juch'uymanta hasta hatun kunan takimuyku, manan ch'in kasqaykuchu, imaynatachus rimamuy ch'aqwanku kikinta paykuna sistemawan ch'aqway munanku, imarayku runata t'ukurichiy munan waj hinata, manaña ñawpaq hinachu kanan tiyan, imarayku si noqanchis ñawpaq hina kasun manapuni sumaqman risunchu, cambiananchis tiyan. Chayraykus noqa nini kay kawsaypi ni tapukunchis imarayku chay hina qhapaq runa qhapaqllamanpuni astawan qhapaq kanku, noqanchis qhapaqman tukuchinchis, imarayku uj runa famoso uyanrayku o imatachus ruwan chayrayku noqanchis apoyanchis, mana chayman apoyaspa tukuypis kikin kay munan. Entonces wawaspis modelos lluqsimun hina k'achitu uyitan tukuy ima cuerponpis sumaq, tukuy warmi wawas kay munanku, chayraykus wakinkuna ni mikhuytapis munankuchu, mikhunku makinku sat'ikuytan kunkanman chaypi vomitanku, chay trastorno alimenticio sutikun. Chaywan hina kay wakinkuna wañuchikunku, suicidakunku, mana contento kankuchu ni ukhunkuwan ni uyankuwan ni imarayku. Chay mana kay kawsaypi kananpaq noqanchis t'ukurinanchis tiyan, apoyananchis tiyan pichus sumaqta yachachimun runasta, pichus imatachus yanapan uj runasta, imatachus ruwasan chayta arí chayta yanapana, chayta apoyana. Pichus uj warmi normalla hina arí makillakun ma askhatachu normal imatachus yachachimun sumaq ñawpaqman rinapaq warmis arí chaytapis apoyana. Ma wakinkuna warmis nin qharis dominana, wakin qharistaq warmis dominana, ni pi domina kay kawsaypi ni pi hina kawsanmanchu, maqanakullasun maj cosachu, chay t'ukurinaykichis tiyan. Kunan uyarina kay uj takiy runata. La feeling tablet desde el norte de la capital. Y dice, hey, ah, ah. Traemos peso, me portas de travieso, despertar de tus sesos, con mi rap en exceso, con la mente la pienso, me busco lo que quiero, si no es con lo de antes, sigo para adelante, venimos de la loma, zapatillas de lona, más vale ser persona, escupirte mi obra, dulce como melcocha, escuche y no joda, cumpliendo pesadillas, no me ven de rodillas, no espero sentado en una silla, oyendo en mis audífonos, contaminación brutal, el brillo se va a notar, el placer pude encontrar, rapeando y sin callar, el team es fenomenal, no me jalaré el penal, no regreso a ver atrás, ir despacio y seguro, sin apuro, cada logro es más duro de subir y no bajar, de sumar y no restar, mala hierba en la ciudad de fantasmas, gana la voz del rap, un solo puño por los que aquí ya no están, el barrio me escuchó cuando empecé a rapear, es el momento de seguir, no voy a callar, no voy a parar, gana la voz del rap, un solo puño por los que aquí ya no están, el barrio me escuchó cuando empecé a rapear, es el momento de seguir, no voy a parar, vamos a triunfar, hey. Bueno, dice el rap en exceso, más vale ser persona, rapeando en las calles sin parar, gana la voz del rap, ¿no? ¿Qué quiere decir? La mayoría de los jóvenes cuando empiezan a rapear es porque están impotentes por no saber cómo cambiar su vida, cómo están viviendo, todo eso. La única forma de sacar eso es cantando, como ellos están rapeando. El rap desde los años 70 ya saben que ha empezado con la gente morena, como se puede decir, con nuestros hermanos morenos. El rap, porque ellos han vivido en barrios marginados donde todos se trataban mal y donde había mucha delincuencia y todo, Pero salieron los raperos más grandes de ahí, de Nueva York, ¿no? Como él dice, vamos a rapear sin parar, sin callar. Es la única forma de llegar a muchas personas rapeando, porque las canciones, ya les he dicho, la música llega y pasa fronteras, llega al corazón, no importa si no entiendes el idioma, pero si te llega y te hace razonar, eso es lo bueno. También dice, no vamos a callar, no tienen por qué callar sus ideas, sus pensamientos, si es para hacer el bien, hablen mil veces, pero si es para lastimar, evítenlo, porque muchas veces con una simple palabra a una persona podemos herir, pero herir realmente. Como les digo, no sé si ustedes en TikTok y en otras aplicaciones ven, me ha dicho esto y se ponen a llorar, que me dice que me mate y se ponen a llorar. ¿Por qué? Porque dan mucha importancia a lo que dicen los demás. Están dando poder a los demás. No den tanto poder a los demás. Den poder a aquellas cosas que realmente vale la pena para la sociedad, para cambiar. Si ustedes dan poder a aquellas personas que ni siquiera conocen, que simplemente dicen una frase y ya les lastima, no van a sobrevivir. Esta vida es de valientes. Entonces, de ustedes depende salir adelante. Ustedes tienen que tener la mente clara, bien amueblada para salir adelante como jóvenes, porque si no se van a amueblar, si van a depender de otras cosas, depender de malas influencias, siempre van a terminar mal. Entonces, yo creo que es momento de seguir rapeando y estos chicos pues lo están haciendo a su manera. Lo único que yo espero pues que haya gente que les escuche y les entienda. Bueno, noqa nini llaqta masis. Kay takiy runa nin, astawan takirimusaq kay rapta nin. Noqa runa hina manaña ch'in kanaychu tiyan. Takillamusaqpuni kay rapta nin, ñawpaqman rinaypaq mana ch'inyasaqchu. Chay cosa pacha. Imarayku tukuy takinmunkuman kay imaynachus kay hermanos kan colormanta años 70mantaña takirimurqanku kay rapta. Imarayku paykuna tiyakuq kanku uj llaqtapi delincuencia kaq, tukuy ima kaq maqanakuq, tukuy ima kaq. Chayman hina paykuna ima ch'in kaqtin qallarirqanku kay rap. Kikin kay takiy runas rapeamusanku, kikinta ma ch'inyay munankuchu. Imarayku ñawpaqman riy munanku, ma qhipaman rinachu nispa. Ñawpaqman kay takiywan mana ch'in kasaqchu, parlamullasaqpuni, takimullasaqpuni nispa rapeanku. Chay cosa pacha. Chaymanta chayraykus noqa niykichis mana qan ch'in kaychikchu si qankuna umachakunkichis chayqa tukuypaqchus cosa kanman ama ch'in kaychikchu, parlamuychis. Si qankuna rimamunkichis imatapis runapaq nanachinapaq, waqachinapaq ama ch'in kaychis, ama hina chayta ruwamuychischu. Mana si qankuna qhawarinkichis TikTok chayri runas waqakunku nimunku kay hina nimuwanku, kay hina chayta mana cosachu. Qankuna runata mana chay chhika poderta qunaykichischu tiyan. Qankuna yachanaykichis tiyan imaynachus kanaykichista. Wakinkuna chayraykus wañuchikunku. Chay qan nimunku kay hina millay kanki, kay hina wist'usimi kanki nispa rimamunku uqtaq waqasan kay imanasat kay kawsaypi hina nimuwaq. Ni siquiera chay runatapis riqsinkichu pichus qillqamun chayta, mana riqsinkuchu. Chayman hina waqakusanku, sunsu hina, luqt'u hina. Ma hinachu. Qankuna umachakunaykichis tiyan. Si runa hina nimuqtin imapaq qankuna bloqueanaykichis tiyan chay rato, ya chaywan wañuchinkiña. Nitaq kasunaykichu tiyan. Si kasunkichis astawan. Wakinkuna kasunku lastima tukuy runa nima ay ama kasuychu nispa chay astawan lay lay lay. Chaywan astawan tukuypis rikhurimun. Qankuna chay t'ukurinaykichis tiyan. Kunan uyarina waq takiy runata. Hey, yo, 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 check this out, man. R&B decir, ¡Pumba, Kilas! Hey. Ponte pilas, homie, que esta vez decirle empieza. Presta atención, vas a saber de mi existencia. Algo positivo pa' que quede en tu conciencia. Demostrando estas barras pa' que queden de evidencia. Escuchando este boom, un poco de reggae. Recorriendo por las calles, la verdad me siento bien. El éxito está en lo que quieras y la felicidad es querer lo que tienes. Con mente activa, la familia me motiva. Es lo que me impulsaría en no rendirme, me sentiré satisfecho. Un poco de balas al pecho, pues siempre lo que cosecho. Por izquierda o por derecha, situación que aprovecho. Primero la primera, agradecerle a Dios. Segundo pa' mi madre por darme su bendición. Tercero pa' mi hija, te amo con el corazón. Cuarto para esa gorla por amarme como soy. Ey, momentos grises que se quedan en el pasado. Hacen la vida con el tiempo reflexionando. Gracias por esos consejos que se quedan grabados. Tengo muchos amigos, pocos son mis hermanos. Hoy estoy aquí, pues mañana, quién lo sabe. Disfruta del momento que nada es para siempre. Subiendo al éxito con los que se quedaron. Dando un paquilas, otro paso que he dado. Fállame. Guau, dice, ponte pilas, es como decir, ten atención o pon más ganas a lo que haces, ¿no? Pon atención a mi existencia, momentos tristes que se pasan, ¿cómo puedo decir? Momentos tristes en la vida, nada es para siempre, y eso es lo que dice él. Y lo que puedo decir de todo lo que ha dicho, cuando queremos hacer una cosa es ponerle ganas, pero de corazón. Y también hay que ponerle ganas sin esperar algo a cambio, porque si tú le pones ganas para esperar algo a cambio, te vas a frustrar. ¿Por qué? Porque lo estás haciendo por algo, no por amor ni porque te gusta. Entonces, a eso se refiere, según lo que yo he entendido. Luego dice, pongan atención a mi existencia. La mayoría de la gente ignoramos a la gente de la calle, porque pensamos cómo está vestido, a veces no se bañan y por muchas cosas. No me estoy refiriendo a los muchachos esto, sino a la gente de la calle. Pongan atención a mi existencia. No contamos con la existencia de las demás personas que viven en la calle. Se olvidan muchas personas que existen gente en la calle que está sufriendo, que hay que hacer algo. Pero también diré, nosotros podemos hacer algo si ellos quieren cambiar, la gente de la calle, porque a veces ellos mismos se están dejando morir. Porque si no, nadie en este mundo es inútil, nadie en este mundo nace pues sin piernas y nada. Todos los que están en la calle, la mayoría tienen piernas, pies, cabezas. Es un hombre completo y mujer completa para salir adelante. Entonces, también depende de ellos. Nosotros también tenemos que ayudar, pero depende de ellos. Momentos tristes, sí, momentos tristes que se pasa como todos nosotros en la vida. En este momento estamos pasando momentos tristes. La única solución ya sabemos qué hacer. Entonces hay que hacer a rajatabla, es como decir, cumplir como una ley. Si no cumplimos, pues no, nada va a ser para siempre, como él dice. Disfrutar de la vida, pero disfrutar de la vida de una forma sana. Tampoco estoy diciendo que no pueden beber, que no pueden bailar, no. Todo tiene límite. Disfrutar de la vida en su momento. La juventud, esta juventud, todos dicen: "Somos jóvenes, hay que divertirnos", sí. Cada cosa en su etapa. La juventud está para estudiar, para construir qué vas a tener en el futuro, si vas a tener un proyecto, cómo vas a realizar ese proyecto, con qué dinero, si vas a trabajar antes o no, si vas a estudiar, qué vas a estudiar. Hay muchas cosas que hay que decidir en una etapa, porque llegado a los 45 años ya no vas a poder ni tener fuerzas. ¿Por qué? Porque ya estás envejeciendo y la mayoría de los trabajos no te van a querer contratar porque justamente ya eres bastante mayor. Entonces, cada cosa tiene su etapa y vívanlo bien. Eso es lo que yo puedo decirles. Y también tener mucha empatía a la hora de poder hablar con una persona. No simplemente tener empatía con una persona que luzca bien, que esté, no, hay que tener empatía con cualquier persona. Y la forma de tener empatía es conocer su cultura para tener empatía. Y eso es lo que estamos haciendo mediante la canción también, tener empatía y conocer. Noqa nini llaqta masis, kay takiy runa nin, ponte pilas niqtin. Qan sumaj kallpachakuy llank'arinaykipaj sumajta. Chantapis qhawariway, noqa kay kawsaypi kaniraj nin, kaniraj. Chantapis tukuy llakiy tiyan kay kawsaypi, chayta nimun. Chantapis tukuy imatachus ruwasanchis kay kawsaypiqa uj dialla nin, uj killalla, uj watalla nisunman. Chantá mana imapis ima niyman janaj pacha kamachu nin. Chantapis imaynatachus kawsakuy munanki, kawsakunkiwan sumajta ñawpajman rinayki gozanaykipaj nin. Imayna nikunman mana yuyarinichu ari, qankuna entiendewankichis, pero uyariwaychis. Chantá empatía nejtin qanqa imaynatachus runa munanki parlasunanta, chay qanpis kikillantataj parlarinayki tiyan runa masiykita, jina chayta nimun. Chayraykus kay kawsaypi noqa imatachus llank'ay munankichis, qankuna kallpachakunaykichis, sumaj t'ukuriytawan, sumaj uj imatachus uj yachayta qhelqankichisman, imaynatachus ruwankichis llank'asqaykichista, chayman jina rinaykichispaj ñawpajman. Chantá nin, qhawariway kay mundopi noqa karishani nin, arí, noqanchis a veces calles purispa mana runa callepi tiyakojtin mana kasurinchispichu, imarayku mana ch'ichi kajtin, ismusqa jina asnajtin, chayraykus parlarinchispichu paykunawan, ma jinachu kananchis tiyan. Noqanchis yanapananchis tiyan. Chantapis nini arí paykunamanta ñawpajman rinankupaj, paykuna t'ukurinanku tiyan, paykuna munananku tiyan ñawpajman riyta. Si mana paykuna munanqankuchu, qhasilla noqanchis yanapasun mashkhatapis, paykuna qhepakullanqankupuni, callespi tiyakullanqankupuni. Chaymanta nin kay imaynatachus kay llakiy tiyan kay kawsaypi ashkha, chayta qonqananchis tiyan, ñawpajman rinanchis tiyan. Arí, kunan kay kawsaypi al menos kay COVID ancha llakiy tukuy ladopi kay pacha enteropi. Chayman jina noqanchis yachanchisña imatachus ruwayta, chayta ruwananchis tiyan sumajta, sumaj tukuy cumplinan tiyan imatachus ruwanan, chayman jina sanos kasunchis, ñawpajman ririsunchis. Chaymanta nin, ma chaylla nin, kawsarikunanchis tiyan tukuy sumaj parlarikuspa. Chayraykus kay videostapis qhawarinchis, imaynatachus paykuna takikamunku, chayman jina riqsirisanchis, chayman jinataj t'ukurispa ñapis waj runaswan parlarisunman tukuy ima, Cosa pacha. Kunan uyarina waj takiy runata. Escucha, ja. Que retumben los parlantes con la vibra de mi voz. Arriba las manos con el humo de un hambre feroz. Quiero que esto sea bueno tal como lo hago yo, y que comprendan lo que se diga dentro de este hip hop. Desde mis primeros pasos surgen antecedentes. Rompe mi alma fría, diría. Dentro de mi mente esperar era algo que no entendía. Mi subconsciente y ver todo mi potencia. Esta mierda está caliente, oh yes. Sigo pensándolo ahora muy bien, oh yes. Esto no es cosa de recién, ¿lo ves? Está claro y claro que no lo ven. Mi hijo prodigio miro hacia arriba y grito amén. Es tan notorio ver la realidad de mi rostro, pues no te hablo de calle, no es mi estilo y ni la conozco. Lamentablemente el pensar lo hago con sigilo, desde que el pensar se volvió en arma de doble filo. Esto no se juega pa, te hablo de realidad. Hay que tener cuidado con el que mira y con lo que se va a mirar. Yo no me he rendido, ja, no me he retirado, pa, porque fracasar no es un lujo que yo me puedo dar. Pocos lo entienden y pocos lo analizarán. Estaré arriba y eso es seguro, pa, no me he retirado, porque si lo hiciera, ja, ja, en otra vida me verán, ja, comodita me verán. Bombaquilas, los patrones. A ver, vamos a recorrer qué dijo en la parte de ahí que me he perdido. A ver. A ver. Host Oscar Espinosa, cámaras Carter B, Jamie Instrumental Funkadelic. A ver. Los patrones, como dice, como suena. Bueno, La chica pues tiene buenas barras también. Ella dice: "Tengo un hambre feroz. Rompe mi alma fría. Esta no es cosa de ayer. El pensar tiene doble filo. No me rendiré. Si me rindo, pues me verán en la otra vida". Wow. Lo que puedo decir, tiene hambre, tiene ganas de salir adelante la muchacha. Como muchas personas de nosotros tenemos hambre, ganas de superación. Pero para eso tenemos que saber también ya trazado, proyectado dónde queremos ir. Y espero que estos artistas tengan proyectado un lugar, una meta para llegar. Y espero que ella también. También mi alma fría. La vida, las circunstancias a una persona le vuelve fría. Le vuelve, ¿cómo le puedo decir? Más despierta en las cosas que hace, porque a veces ya no tiene esa confianza quizás de cuando uno inicia en algo. Confías mucho y luego te traicionan y eso te vuelve frío, ¿no? Y eso es lo que pasa en muchos aspectos, en muchos aspectos, no solamente en esta carrera, puede ser profesionalmente, emocionalmente, en parejas, en todo, eso pasa. Y dice: "Esto no es de ahora". Sí, el rap, el hip hop no es de ahora, es de hace años. Es una manera de expresar y lo están haciendo muy bien. El pensar es doble filo, sí, a veces el pensar te engaña, te hace ilusionar muchas cosas, pero cuando ves que no lo estás realizando, pues te decepcionas y vuelves y así. Y muchas veces hay otra gente que viene y te come el coco, otro pensamiento. Es por eso que para mí el pensar es de doble filo. Tendremos que estar más despiertos a la hora de hacer algo. Y dice: "No me rendiré". Nadie quiere rendirse, nadie. Por lo menos yo cuando quiero algo no quiero rendirme. Poco a poco, paso a paso se va construyendo algo. ¿Y por qué? Porque una cosa está planificada. Porque si uno hace porque sí y ya está, muchas veces sí resulta así, pero muchas veces no. Y si no, dice, si en esta vida, pues me verán en la otra. ¡Guau! No sé si alguien cree en la reencarnación, pero muchos dicen que la hay, no lo sé. Para ustedes se los dejo eso. Noqa nini, llaqta masis, kay warmi sumaqta takirimun, imaynatachus nin noqa yaraqhawan, ni yaraqhawan, imaynatachus kay takiwan ñawpaqman rimunan, pay sumaqlla k'aymunan, chayraykus yaraqhawan nin. Chanta kay almaypis nin, kay ukhuypi ancha chiri nin. Imarayku kay kawsaypi ma tukuy runaschus kikin kanchis, ma tukuy runaschus sumaq kanchis, wakinkuna mana sumaq runaschu kanku, wakinkuna mask'asunku niman interesllayku, mana munankuchu yanapasuyta ni ima. Yanapasunki, pero paykuna munanku qolqeta o sino wakinkunaj cosas munarinku, chayraykus k'askamunku niman, eh? Chantapis chayraykus qankuna primero qallarishaqtiyki confianza qonki, arí, creekunkis imaynatachus nisunki chay confiankichis. Pero wasancharpaqtin qankuna manaña confiakunkichischu, eh? Chayraykus almaykichispi chiriman tukun, manaña ñawpaq hinachu. Chaymanta nin manaña mana kay recién qallarinchu, unayña nin, unayña qallarin. Arí, unayña kay rap qallarin. Imarayku kay takiy runas imaynatachus t'ukunku umankupi chayta nimunku, chayraykus unaytaña takinku kay. Chanta nin imaynatachus kay umaypi t'ukuni doble filo nin, iskay mal sumaq mas sumaq kanman nin, imarayku qan t'ukuriqtiyki a veces nin ay cosas riwan manachu, chay iskayña, qan ujlla decidinan tiyan, mana yachankichischu chayri ma allinchu, qankuna sumaq t'ukurinaykichis tiyan. Chayman si mana sayk'usaqchu nin. Ñawpajllamanpuni rinay tiyan, sayk'uspapis ñawpajllamanpuni, sayk'us wañus chay waj kawsaypi kutirimusaj nin. Chayqa allin pacha nisunman, qankuna creenkichis reencarnacionman, no sé, nimunkichisman, pero jina. Entonces noqanchis ñawpajman rinallapuni, t'ukurispa mana thasnikunanchischu ni sayk'unanchischu tiyan, rinallanchispuni tiyan ñawpajman. Kaykamallata kay takiy runas uyarikunchis, ima takiytachus mañarimunankichis mañamuychis, riychis kay canalman, link saqesaykichis, suscribikamuychis, qhelqanimuychis, like qoriychis, chaskita jina karu wajyaniykichisman, tukuy redes sociales niykichispi compartiriychis, chaywan yanapankichisña. Gente, como siempre, voy a dejar el link de Underdogs TV, ustedes van, pinchan el link y van al canal, comenten, suscríbanse, dar like, compartan a todas sus redes sociales, así con eso ya vamos a ayudar. Espero que todos los hermanos ecuatorianos que están viendo este canal, por lo menos hagan eso, y aquellos que son de otros países les invito a que vayan a ver, hay buenas canciones, no se van a aburrir de nada. Así es que espero que lo que ustedes piensen, pues comenten en la caja de comentarios. Hasta otro vídeo, gente.